Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Terlumubi dihamu amanami dohot inanami naod dope madohoti permingguan di bagasan gerejaon. Selamat datang madihamu. Selamat hari Minggu madihamu. Suang soni dohot amanami dohot inanami. Naman dohoti permingguan di bagasan tikion. Marite live streaming. Selamat hari Minggu madihamu. Ada orang sudah mulai perminggota. Tapasada marohata. Martangi yang mahita di bagasan rohata be. Amin. Maride maita sian bukeda nomor 464 ayat sada rodi ayat tulu di ayat tulu jong mahamu. Oh
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ale debata, jala parbadahon badaku dopak bangso na sodaulat roha. Saya palua maau sian bawa siulahon si paoto-oto dohot ajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogoaku. Tongos mahati ronmu dohot hati goranmu. Akka namano guau pataru au tudolok ni habadionmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami jala debata nami, para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga di leon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak nibagi, pola mate tarsilang, asamalua hami sian gonggoman ni sibolis. Saya parrohai mahami mamikiri panonon ni anakmu, asamaruli hami marhite siani di hasisani dosa, dohot haluaon sian hamatean padua halion. Asa dapat hami hangoluan saleleng-lelengna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Udul mahamu. Mari demahita sian buku eda nomor 14 ayat 1 rodi ayat 2. Oh, langsung dulu. Tatangihon ma patik ni debata iman anienet sian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui dinaunomari ma ulahamu nasa siulaunmu. Alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatamdoi. Dang jadi hamu mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe, na mangebati hutam. Ay dinaonomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibahin ido umbahin na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai jala di perbadiai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon di habihari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata, ikon badiado hatani di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon. Untuk korkan satu. Ido sahatna
atau ngerap mangidogo mahita lao mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na ubar tu patik ni. Amen. Hari demaita sian buku de nomor 410 sia ayat sada rodi ayat 2. Poti madosata tu adopan di debata martangi yang mahita di bagasan rohat tapi. Oh, oke. Berarti ini abang nanti ini duluan kan? Koran pertama abang. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak hawolongan di roham say asima roham dihami akka na mangarsakon dosa nami say sahapi ma tubagasan rohanami hasesani dosa nami i lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asahot rohanami marhapor seaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasaat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema hata baga-baga taringot tuhasesani dosata. Satokiddo hutadikon ho alai papu mungokku maho muse marhite-hite aka asini roha godang tagan di parpiar ni muruku utabunihon bohikku satokin maradopon ho alai marhite dengan basa saleleng-leleng na asyaku ho ninna Jahoba si palua ho hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Mari demaita sian buku itu nomor 476 ayat 2 rodi ayat 3.
tabegema turpu epistel di minggu tasadarion iman anienet sian ulaun ni apostel onom ayat sada rodi ayat pitu tajahama marsikap soring di ayat pitu rap majahama ita. Ulaun ni apostel onom ayat sada rodi ayat pitu. Pitu halak si sarihon nabogus. Alai di aka ari lamanabba matorop ni sisiani. Jadi marmungut-mungut mahalak gorik dopak halak heber. Ala tertading aka peropuan nama balu sian nasida di pangurupion ni ari-ari. Jadi paria hidupma nang linggan Lau paturehon aka asias. On pe aledongan diori hamuma sian tonga-tonga muna pitu halak na denggan baritana akanogok todi jalan apatas marroa si pabakitota tu ulauni. Kami tangiang dohot ulaun jamitai matong bupah dobok. Jadi lomo marohani nasahuriai dihatai dipilit ma Stefanus sada halak nagok haporseaon dohoton di parbadia dungi si Filipus si Prokorus si Nikanor si Timon dohot si Parmenas akupni si Nikolaus sada parguru sian Antioquia. Juduli aka aposteli jala martangiang mahuhut mengapehon tangan tunasida. Rap majah maita. Jadi lam rarat mahatani debata gada situtuma toroknya kasisean di Jerusalem akamalimpe torop do mangoloi porsia. Ido sahatna martua do akan atau mangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Mari demaita sian bukede nomor 133 ayat 2 dohot ayat 6. Taha tidak kon ma hapor seautai songon nahi na tidak kon idongat ta sa hapor seaon di sandok portibion rap ma hitamandok au persea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit dohot tano au persea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhan ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama te tarapajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru tung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon
nama naik tu surgo, lau hudul tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimai bana, pai mamulak soko tu tanoon, mangumumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea diton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot diasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amen. Betul mamu. Tabege makor sian en HKBP.